mariano vengo c'è una strada nel bosco il tuo nome conosco mariano dammi una mano tu si piacere ma che piacere mariano noi ci conosciamo dai una mano a lei molto piacere mariano la valigia dammi una mano a queste la valigia ma che schifo di fai che ti tatuano questi fai che tutti questi locali ma che ci senta stanno l'ho portata a sanremo è la mia truccatrice personale la mio tutto mi fa tutto mi fa tutto mi fa tutto le trucchi non mi fa tutto le trucchi non mi piace l'ho portata da sanremo è la mia truccatrice che mi fa lei trucca a te a me ma puoi truccare anche me a te amore e beh come mi dispone la rosa di questa guardate ma perché ride amore ma tu sei guardato nel specchio ah dici tu non c'è bisogno sono già bella al naturale no perché per voi ci vuole solo un miracolo non sarà oggi non sarà rimane ma io a via e già riesco a scassare cucciarella anche la pachista ma ma che ci fa lei qua scusa amore pamela la ragazza che ho conosciuto a sanremo è bravissima fa le sedizia fa un sacco di cose ma siccome povera ragazza povera stava al fritto al gelo questa povera ragazza ho detto ma perché no noi dobbiamo lavorare tutto facciamo lavorare pure a lei facciamo lavorare pure a lei e che fa in questo locale ma lei può fare tutto per esempio come fa dei bravi massaggi dei buoni massaggi a te ti faccio fare un massaggio rilassante ah un massaggio eh ma ragione la poporella a chiangeli e l'ha saputo che ha da fare un massaggio principale vuoi ma come l'ha da fare a me che fa se stai ci capito la pillola magari è una scignola ma io faccio trucco massaggio e danza del ventre la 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 written la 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 lettrole a like l'occhi